Tóɖó mǐtɔn, mɛkpɔ́ntɔ́ vívɛ́ná wǎnyínánɔ mǐtɔn Mɛɖegbe TV tɔn lɛ́ɛ, mi kúdó fínfɔ́n. Mi kúdó azǎn égbé tɔn. Mǐ dó gbe mi wlɛ́ titewungbe ɖiɖée mi ka ko nywɛ́ ɖó. Nǔwiwa mǐtɔn e mǐ nɔ basí ɖo fɛgbegbasá to Mɛɖegbe TV azǎn lɔ kpé. Jlɛ̌ lɔ sɔ bɔ gan lɔ xo bɔ mǐ ko sɔ́ wá ná nǔwiwa mǐtɔn ná dó zǐngán kɛ nu dó odu égbé tɔn jí. Tlala mǐ zé ogbe lɔ bó ka vɔ dó ba mǐtɔn ɖaxó hunnɔgán ɔ́ Laoluwa. Vɛsuvɛ́nyi, mǐ dó gbe mi wlɛ́ titewungbe. Jijɔxo kpó ogbɛjidɔ́ kpó é ná nyí mitɔn afúnnu zǎn ná kúdó. Mǐ sɔ́ vɔ́ ɖɔ nǔ dó azɔ̌watɔ́ mǐtɔn xi zɔ́n bɔ mi to mǐ mɔ lɛ́ɛ, mǐ ɖɔ nǔ dó yě wlɛ́ sú titewungbe. Alǎfía ná nyí yětɔn, azɔ̌ lɔ ná lí dǒ to alɔ yětɔn mɛ. Énɛ́ gúdo mǐ ná kɛ nu dó odu égbé tɔn jí, to cɛ́túlá cɛ́klɛbɔ sín nyǐkɔ mɛ, to otɔ omyɔ ayǐkúngban jɔhɔn sín nyǐkɔ mɛ, bokɔ́nɔ kú tɔn kpó gbɛ tɔn kpó lɛ́ɛ sín nyǐkɔ mɛ, jǐ sá kpódó gɔngɔn bokɔ́ kpó sín acɛ mɛ kpó, mǐ ná kɛ nu dó kpɔlí e basí gbewlɛ́n jí. Gbewlɛ́n jí wɛ mǐ wlɛ́ ná kɛ nu dó. Étɛ́ wɛ tíin to du mɔ̌hunkɔtɔn mɛ? Fɛgbe tɛ́ wɛ é hɛn zɔ́n olɔ̌n mɛ ɖó wá? Okpɔlí gbewlɛ́n, mɛ e ka wá tɔ́n nǔɖé kan gbé vlavo, bɔ gbewlɛ́n ka wá ayǐ mɛ. Étɛ́ lɛ́ɛ mɔ̌ wɛ è ka zǐngán tínmɛ ná mɛ énɛ́ nɔ? Kpɔlí gbewlɛ́n, mɛ e ka wá yi fázun, bɔ du mɔ̌hunkɔtɔn ɖó alɔ ta nɛ́. Étɛ́ lɛ́ɛ mɔ̌ è ka zǐngán ɖɔ ná omɛ mɔ̌hunkɔtɔn nɔ? Zǐnzán tɛ́ lɛ́ɛ wɛ mɛ énɛ́ mǐ ka zǐngán mɔ to mɛ mɔ̌hunkɔtɔn sí, to kpɔlí gbewlɛ́n mɛ? Vodún nǔmɛsɛn tɛ́ lɛ́ɛ wɛ d'é mɛ? Osu tɛ́ lɛ́ɛ basí osu gbewlɛ́n alǐn tɔn, bɔ mɛ e yi fázun bó mɔ du mɔ̌hunkɔtɔn, é ná zǐngán nyi su mɔ̌hunkɔtɔn bó ná ɖó vivo gbɛzán étɔn mɛ? Kpɔlí gbewlɛ́n. Babá mǐtɔn ɖaxó vívɛ́ kpataki awe ɖé lɛ́ɛ tíin to agba lɔ sá fí, bó ná gɔ́ alɔ mǐ kpódó onú mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ kpó. Mǐ ná mɔ bokɔ́nɔ mǐtɔn Aklasú Ganga to aɖisílɔ mǐtɔn mɛ, bɔ mǐ dó gbe mi wlɛ́ titewungbe, ba mǐtɔn, na mi fɔ́n a mi lo? Mi fɔ́n ganjí, é ná cɛ. Oxwé lo? É fɔ́n. É ná cɛ ná mi wlɛ́ titewungbe. Amyɔlɔ mǐtɔn mɛ mǐ ná mɔ ba mǐtɔn ɖaxó bokɔ́nɔ Adǔngán, ba mǐtɔn, na mi fɔ́n a mi lo? Fínfɔ́n nɛ́ wǎn hwe. É ma nyla, asán nyi lɛ́ɛ lo? Gbɛdídó wɛ. Mǐ kan xwé byɔ́ titewungbe. Ɖiɖée mi ko nywɛ́ ɖó, fɛgbegbasá sín nǔwiwa mǐtɔn azǎn lɔ é kpé. Un ɖi ɖɔ gan lɔ xo bɔ mǐ ná ɖidó nǔwiwa mǐtɔn lɛ́ɛ jí. Ba mǐtɔn Aklasú Ganga. Égbé mǐ ná kɛ nu dó fádu e basí gbewlɛ́n jí. Kpɔlí gbewlɛ́n. Fɛgbe tɛ́ lɛ́ɛ mɔ̌ wɛ mǐ ka gǎn nywɛ́ to agba mi wlɛ́ tɔn sá? É ná cɛ ná mi, bokɔ́nɔ akwɛ́ ná wá. Fífá ná wá, alǔbaríka ná wá. Mǐ xo nǔ mlá tlɔ́n e kun ma ní kun ɖé, bó xo mlá Ofárúnmila kpó ahwan étɔn lɛ́ɛ kpó ta kpó, bó ka wá zé Oklúnɔ Jǐxwéyɛxwe hwlɛngántɔ́, bó ló hɛn lɛ́ɛ kpó xwɛ́ta go. É ná cɛ, é ná fá, é ná nyɔ́ bɔ cɛ́túlá klɛbɔ. É mlɔ́ ɖiɖa xwe gban mlɔ́ gɔn ma zlɔ́n wá, bɔ ɖagbe sín jɛhɔn é ná nyi dó mǐ bɔ cicɛ é ná nyí. Égbé mǐ ná wa azɔ̌ ɖo gbewlɛ́n alǐn jí. Gbewlɛ́n alǐn, é ɖɔ mɔ̌ lɔ xɔmɛ maza maza, yě mlɔ́ za hɔntogbá. É ɖɔ nǔɖé wɛ jɛ tɔ mɛ wɛ tɔ ɖó wlu e jí. É ɖɔ kokló é nyɔ́ ahwan kpɛ, cóbɔ adɔ̌tɛn étɔn é kú ɖyó. É ɖɔ mɔ̌ lɔ onǔ ɖo gbigbɔ ná yí ná mɛ, gbewlɛ́n alǐn, mǐ ɖɔ mɔ̌ mǐ nya abɔ ɖó. Abɔ e abɔ cícɛ to kpɔlí gbewlɛ́n alǐn mɛ, tóɖó mǐtɔn e basí Mɛɖegbe TV tɔn lɛ́ɛ, un ɖi ɖɔ fɛgbe étɔn kléwún ɖokpó é jɛ tó mi wlɛ́ tɔn mɛ. Mǐ ná vɛ ba mǐtɔn bokɔ́nɔ Adǔngán, bɔ mǐ ná yi nukɔn d'é mɛ ǎ mǐ kpɛɖé, kplá ɖó ná e basí fɛgbe gbewlɛ́n alǐn tɔn. É nyɔ́, mɛkpɔ́ntɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ, wǎnyínámɔɖé Mɛɖegbe TV tɔn lɛ́ɛ, mi kúdó égbé sín azǎn. É ka ná cɛ, é ná fá, é ná nyɔ́, zě ɖó aga ná tín ná mɛ ɖokpó ɖokpó. To ɖé mɛ mǐ ɖe, to lɔ mɛ é ma ná wlú. Bokɔ́nɔ ɖě kinkan bɔ é cicɛ lɛ́ɛ kpó kpɔ́kpɔ́ta, mǐ nya abɔ ɖó, mǐ sɛn fá, ɖo sɛn fá sɛn nyi fá lɛ́ɛ gba fá kiti ɖo agba mǐtɔn lɛ́ɛ sá. Bokɔ́ lɔ̌n tɔn lɛ́ɛ kpó, mǐ nya abɔ ɖó loo. Cɛ́túlá cɛ́klɛbɔ mǐ mɔ oyɛ ɖagbe ɖagbe ɖé ɖo ayǐ mɛ, bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ gbewlɛ́n alǐn. Gbewlɛ́n alǐn é ɖɔ yě ma nɔ ɖó xwé gbe maza maza bó nɔ yi za hɔnto. É ɖɔ kokló wɛ nyí hwankpɛ ganjí bɔ adɔ̌tɛn étɔn ka gblé. É ɖɔ nǔɖé wɛ jɛ alǐntín go bɔ alǐntín ɖó fɛ́n, nǔɖé wɛ jɛ tɔ mɛ bɔ tɔ ka ɖó wlú we. Gbewlɛ́n alǐn, é ná yí cícɔ́ étɔn ɖó cɔ́ mǐ afɔ́nnu bɔ zǎn ná kú dó. Mǐ ní ɖɔ mɔ̌ bó nya abɔ ɖó hwɛ̌. É ná cɛ ná mi wlɛ́ titewungbe, kplá ɖó ná mɔjɛmɛ e basí kpɔlí gbewlɛ́n alǐn tɔn. Yě ma nɔ ɖó xwé gbe maza maza bó nɔ yi za hɔnto. Kokló wɛ nyɔ́ hwankpɛ ganjí bɔ adɔ̌tɛn tɔn ka ba sí adɔ̌tɛn gbígblé. Jiwheyɛwhe kpó Fá Ɔ̀rúnmila kpó yě ná ɖiké bɔ hwɛndo mǐtɔn mɛ lɛ́ɛ ná wé, bɔ mǐ lɛ́ɛ ná sɔ́ wé to hɔnto tokpɔlí gbéwɛ́n alin mɛ. Ba mǐtɔn Aklasu Ganga. Mǐ nya bɔ ɖó. Mɛ e ka tɔ́n nǔɖé dín gbé vlavo, bɔ nǔɖé wɛ vɛ́ adɔ̌ nɛ́, bɔ é ka jló ná mɔ nukúnnú jɛ go bó wá agba mǐ wlɛ́ tɔn sá. Bɔ mǐ ka xo nǔ mlá Fá Ɔ̀rúnmila bɔ gbéwɛ́n alin wá tɛ jí. Étɛ́ lɛ́ɛ mɔ̌ go mi ka zingǎn dlɛ́n alɔ ɖó ná mɛ mɔ̌hunkɔtɔn nɔ bɔ é ná mɔ nukúnnú jɛ ɖ'é go? É ná cɛ ná mi, bokɔ́nɔ Akwɛ́náwá. Hweɖěnu é wá dě bɔ kplɛ yi jǐ kplɛ yi do, bɔ è va fá bó kan n'i tlóló bɔ gbe wɛ́n ani é wá tɛ jí, mǐ ná ɖɔ n'i tawun ɖɔ nǔ ɖo adɔ̌ ná ɖyɔ́ n'i. Nǔ jló ná yí gbigbɔ n'i, ní hwlɛ́n gbigbɔ éɖée tɔn. É ɖɔ mlɔ́ nǔɖé jɛ tɔ mɛ wɛ tɔ ɖó wlú. É ɖɔ wiwa étɔn lɛ́ɛ, yovó ylɔ́ projet, é ɖɔ wiwa étɔn lɛ́ɛ, ajɔ̌yro jí wɛ ya, asúxwé wɛ ya, asixwé wɛ ya. É ɖɔ nǔ énɛ́ lɛ́ɛ kpó ta, é ɖɔ mlɔ́ nǔ ma nǔ tɛnmɛ gbá. É ɖɔ afɔ ma afɔ tɛnmɛ, alɔ ma alɔ tɛnmɛ. É ɖɔ ajɔ̌ ma ajɔ̌ tɛnmɛ. É ɖɔ yiyi ma fá, gigɔ ma sɔ́ fá. É ɖɔ nǔ jló ná yí gbigbɔ ná mɛ, bó sɔ́ jló ná ɖyɔ́ adɔ̌ ná mɛ. Adɔ̌ ɖyɔ́ lɛ́ɛ ɖě xó ɖɔ mǐ ɖe mǐ te, susu jí wɛ é tíin ɖó. Nyí ɖɔ axɔ́sú wlé we, bó zé we ɖó ganmɛ dɔ̌n, nǔ lɔ ɖyɔ́ adɔ̌ ná we nɛ́, a ma xwé gbe ba. Ganmɛ dɔ̌n dɔ́ nɛ́ a te nɛ́. Nyí ɖɔ awútu é wá ná mɛ lɔ, bɔ mɛ lɔ tlɔ́n xwé gbe bó yi dotóxwé, nǔ lɔ ɖyɔ́ adɔ̌ n'i nɛ́, dɔ̌n ná ɖɔ awútu ɖo flɛ́n. Nǔ ɖo ahunkɛ́n ná yí nɛ́. Wiwa étɔn lɛ́ɛ kpó kplɛ́ kpó kpákpátá ɖiɖyɔ́ é byɔ́ ɛ mɛ. Mɛ lɔ ní sú kú do, bó sú dǎ do, vo do, azɔn do, hwɛ do, bó ka nya awútu. Nǔ ní gbá yí gbigbɔ nɛ́, nǔ ní gbá ɖyɔ́ adɔ̌ nɛ́, un ɖɔ mɔ̌ nya bɔ ɖó. É ná cɛ ná mi wlɛ́ titewungbe kplá ɖó ná mɔjɛmɛ he mi ná mì, kplá ɖó ná kpɔlí gbéwɛ́n alin mɛ he tɔ́n nǔɖé gbé vlavo, bó ka wá mɔ gbéwɛ́n alin. Ba mǐtɔn bokɔ́nɔ Adúgán. Un si ɔ́. Mɛ e wá agba mi wlɛ́ tɔn sá bó ka jǎwe xwé tɔn gbe jɛ gbé, xwé wɛ é gbá, bó jló ná byɔ́, é ján cɛcɛ byɔ́ xwé mɔ̌hunkɔtɔn gbe, bó ɖɔ yi mlɔ́ zɔn mɔ̌ tɔtlɔ gbɔ bló byɔ́ mɛ wɛ mì nɔ se to mɛxó lɛ́ɛ zín nu mɛ, bɔ é ka wá agba mitɔn sá bɔ mi xo nǔ mlá Jiwheyɛwhe kpó Fá Ɔ̀rúnmila kpó bɔ kpɔlí gbéwɛ́n alin wá yǐ mɛ. Étɛ́ lɛ́ɛ mɔ̌ go mi ka zingǎn dlɛ́n alɔ ɖó ná mɛ mɔ̌hunkɔtɔn nɔ kplá ɖó ná hwɛndo e mɛ é ján yi cɛcɛ byɔ́? Mɛ ɖé mɔ kwɛ́ bó xɔ ayǐgba, bó mɔ kanɖótɛn ɖé hwé bó gbá xɔ ɖé jí bó wá ja é mɛ byɔ́ gbé, nǔ ɖagbe n'i wɛ be. Nǔ ɖagbe tawun wɛ nɛ́ be. Ṣìgbá nǔ susu wɛ ɖo flɛ́n bɔ gbéwɛ́n alin é dlɛ́n alɔ xlán nǔ lɔ lɛ́ɛ. É ɖo yi mlɔ́ ɖó xwé gbe maza maza bló yi za hɔnto. Bé wiwa ɖé lɛ́ɛ ma kpo ɖo mɛ xá mɔ̌hunkɔtɔn go vlavo. Súnnu wɛ ya nyɔ̌nu, bé wiwa ɖé lɛ́ɛ ma kpo ɖo gbɛzán étɔn mɛ, bɔ é ma ko ɖe kɛ́n ná. Wiwa ɖě tɛ́ lɛ́ɛ ka wɛ? Tíntán tíntán é ka ko yí fá étɔn. É yí fá. Gbɛzán éɖée tɔn, é wa azɔ̌ ɖó gbɛzán éɖée tɔn go ya. Mi ma mɔ nukúnnú jɛ xó e ɖɔ un ɖe mɛ. Awetɔ́, nǎ xwé gbe te n'i ɖo hɛ̌nnu mɛ, ɖo hwɛndo étɔn mɛ hwɛ̌ nǎ yi te n'i. Mɛ tɔ́ nyí sɛ́, mɛ nɔ nyí sɛ́, ná wɛ fíxa énɛ́ lɔ lɛ́ɛ te. Hɛ̌nnu mɛ étɔn kléwún ɖo távɛ́ tányi lɛ́ɛ sín cɛ́ncɛn, yawǔ lɛ́ɛ sín cɛ́ncɛn, mɛ ɖě ɖo mɔ̌ nyí bɔ é ɖo mɔ̌ nyí ɖo gbonu lɛ́ɛ sín cɛ́ncɛn. Ná wɛ fí énɛ́ lɔ lɛ́ɛ te, vo ɖo aɖusí, vo ɖo amyɔ, kplɛ yi jǐ bó jɛ do, é ná ɖe kɛ́n ná xó mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ bó ná ná nǔ e yovó ylɔ́ ɖɔ précision, bó ná hɛn alɔ bó dlɛ́n dó bó dlɛ́n alɔ yi sɔ́ nu ɖo flɛ́n, bɔ bokɔ́nɔ ná ɖɔ n'i ɖɔ fíxa lě, fíxa lě, é kpo, bɔ yě ná ba yi. Énɛ́ nyí akpá ɖokpó xwé. Ɖo gběwɛ́n alǐn mɛ, doko ɖo flɛ́n mɔ̌. Tayǐ ɖiɖe bokɔ́nɔ Aklasu ɖɔ ɖó, doko ɖo flɛ́n. Hwenu e xwé gbe wɛ é jló ná yi bɛ́ agban bó yi jɛ. Ɛhɛ́n, yě ka ko lí xwé lɔ. Xwé lɔ é ɖó ná ɖó hɔngbó. é ɖó ná ɖó hɔngbó jɛ́n mǐ ná ylɔ́ ɖɔ bǐ. Fí ɖé sinnutɛn kúvítɔ́ hwɛndo étɔn lɛ́ɛ tɔn ɖó mɛ e gbá xwé bó jló ná jɛ mɛ, gbɛtɔ́ lɛ́ɛ ná nɔ xwé lɔ́ gbe ma. Gbɛtɔ́ ɖé ná nɔ xwé lɔ́ gbe lɛ́ɛ ɖokpó ɖokpó ɖó kúvítɔ́ ɖé lɛ́ɛ ján wɛ dandan. Nyí súnnu wɛ é ná ɖó asi, nyí nyɔ̌nu wɛ é ná ɖó asú, nyí gbɛtɔ́ ɖěvo lɛ́ɛ ka ná sɔ́ nɔ wá dɔ́ xwé lɔ́ gbe kabǐ ná. Mɛ énɛ́ lɛ́ɛ kpó yě ɖó mɛ, yě ɖó nǔ ɖé lɛ́ɛ, bó dɔn kancá kplá dó ná, bɔ yě lɛ́ nyí nǔ ɖo yɛsín mɛ bó ɖo flɛ́n. Wɛ yě ɖó nɔ zé xwé lílí mɔ̌hunkɔtɔn ɖó ayǐ wɛ nyí xwédo. Mi ma nɔ mɔ nukúnnú jɛ mɛ ɖo gbewínyá lin mɛ, yě ná mɔ xwédo bó ná zé sín ayǐ dandan dandan hwɛ̌ kpó bɔ é ná ɖó wá nyí xwé lɔ́ gbe byɔ́tɔ́, bɔ anfǎní ɖagbe, jǐ ɖagbe ná mɔ tɛn ɖó sɔgán jɛ n'i ɖo xwé lɔ́ gbe, bɔ alǐndɔn yě mɛ kpó tɔn ná mɔ tɛn ɖó singǎn kú ahǔn ɖo xwé lɔ́ gbe, bɔ nǔɖé ma ɖó ná nya yě sɔ́n gligli sɔ́n xwé gbe sɔ́n hɔnto wá xwé gbe kabǐ sɔ́n xwé gbe sɔ́ yi hɔnto. Amɔ̌, nyɛ ma wá ɖ'ayǐ ɖiɖě mi ɖɔ ɖó, nyɛ ma ba yi tito mɛ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ, nyɛ byɔ́ xwé lɔ́ gbe tlóló, jɔ ma ɖi ke mǐ amɔ, nyɛ azɔn ɖé ma wá wá bó dɔn gbigbɔ mɛtɔn sɔ́ yi, bé nǔ ná wá bó ná nyí azɔn égbé, azɔn sɔ, awútu ɖɔ n'i mǐ tɛnɛ́ mɔ̌, é ma nyí maladie yěvo nɔ ylɔ́ ɖɔ din tɛ́, maladie flínflín lɛ́ɛ ná yě wá, nǔ lɛ́ɛ ná jɛ wlán dó nǔ nɔ jí. Hwenu e yě wá kan bó mɔ gbewínyá lin, nǔ ná wlán d'é, nǔ lɛ́ɛ ná jɛ wúwlú jí alɔkpa ɖé, yě yi xɔ e ma mɔ amlɔ dɔ́, amɔ nǔvɛ́wǔ ná yí zǎn tɛ́ bó lɛ́ dó e ɖo quartier lɔ ɖo kɔ́ lɔ mɛ, ma mɔ ɖo gbewínyá lin mɛ. Ɖo kléwún mɛ, sɔ́ aɖusí wɛ amyɔ, gbewínyá lin nyɔ́ ganjí. Dan ɖé ka ɖo flɛ́n, bɔ yě ná sɔ́ ɖɔ dan lɔ tɔn bó ná dín nǔ e xó e dan lɔ ɖiɖɔ dandandan mǐ ko nukɔn mɛ yi ɖiɖě mǐ ɖɔ ɖó, bɔ yě ɖó dan lɔ wa ɖagbe ná mɛ wá yi, bɔ yě ma nywɛ́ n'i ganjí ó, kabǐ nǔɖé, bɔ é ná dɔn xomɛgblé xó ɖé lɛ́ɛ wá. Donc yě ná cán kɛn ná énɛ́ lɛ́ɛ bó ɖe énɛ́ lɛ́ɛ sɔ́n atɛ mɛ ɖo gbewínyá lin mɛ hwɛ̌ kpó é ná singǎn nyí xwé lɔ́ gbe byɔ́tɔ́. Un ɖɔ mɔ̌ nya bɔ ɖu. Abɔcícɛ, é ná jɛ nú mi wlɛ́ titewungbe. Kpɔlí gbewínyá lin, mǐ kpo nukɔn yi to nǔwiwa mǐtɔn e ba sín fɛgbɛgbasá bɔ mǐ ka to nu kɛ dó kpɔlí gbewínyá lin jí gblɛgblɛgblɛgblɛ. Énɛ́ kpɔlí gbewínyá lin ba mǐtɔn Bokɔ́nɔ Aklaso. Mǐ si ɔ́. Mɛ e ka wá yi fázun bɔ du mɔ̌hunkɔtɔn dó alɔ ta nɛ́ nǔgbó nǔgbó. Zínzán tɛ́ lɛ́ɛ mɔ̌ mǐ ka ko singǎn mɔ ɖo mɛ mɔ̌hunkɔtɔn go, bɔ zínzán énɛ́ lɛ́ɛ singǎn dó ɖó kɔnɖókpɔ́ xá kpɔlí gbewínyá lin nɔ? É ná cɛ ná mi Bokɔ́nɔ Akwɛ́náwá. Gbewínyá lin mɛ e yi zun mɛ, bɔ gbewínyá lin é dó alɔ ta n'i. Mɛ énɛ́ é ɖó mɛblúblú sín ayixa kpɛɖé, é ɖo xo étɔn mɛ. Torí ogbe wɛ ɖo xwé étɔn gbe, bɔ wlɛ́n wá ba jǒnɔ ɛ, ogbe aɖusí mɛ, bɔ wlɛ́n é ɖo amyɔ mɛ bó wá ba jǒnɔ ogbe. Mɛ énɛ́ lɛ́ɛ, yě ɖó ná nyí xó nǔgbó ɖɔtɔ́, to é xó nǔgbó ma su nǔ mɛ ná é. Oblǔ ka sɔ́ flɛ́n, mɛ bǐ blɛ́ ɖo flɛ́n titewungbe, to é nǔɖé jɛ tɔ mɛ wɛ tɔ ɖó wǔwlú. É ɖɔ mɔ̌ lɔ nǔɖé jɛ tɔ mɛ wɛ tɔ ɖó wǔwlú, é ɖɔ yě ní dín nɔ bó dín mɔ. Mɛ énɛ́ lɛ́ɛ, yě ma wé ɖo zínzán yětɔn lɛ́ɛ mɛ. Ná ɖɔ ɖó kléhún mɛ mɔ̌, é mi sɔ́ nukɔn yi, ní Adungán mɔ xó ɖé d'é go é ná ɖi ɖó. Wú lɔ wɛ mǐ ná vɛ ba mǐtɔn Bokɔ́nɔ Adungán bɔ è nǎ vɔ́ yi nukɔn d'é mɛ mǐ kpɛɖé. Kplá ɖó ná mɛ e yi fázun bó yi mɔ kpɔlí gbewínyá lin. Walɔ zínzán kabǐ nǔ jɔ dó mɛ go tɛ́ lɛ́ɛ mɔ̌ wɛ mǐ singǎn wó mɔ xyá to mɛ mɔ̌hunkɔtɔn go, bó ná nyí ɖɔ mɛ e kpɔlí gbewínyá lin lɔ wɛ gbidigbidi? É ná cɛ ná mi. Avivɔ mlɔ kplé to bó nɔ hu wɛ é nɔ ɖɔ bǐ. Gbewínyá lin singǎn fo ná gbɛtɔ́ fɔɖé fɔɖé donu 100 be, kabǐ fɔtɔn fɔtɔn donu fɔtɔn be. Yě mɛ kpó ma ná kplé bó ná ɖó walɔ kpó lɔ lɛ́ɛ kpɔ́n gbeɖé gbeɖé. Xó ce ma yé mi sí. Gbewínyá lin é fo súnnu ɖokpó nyɔ̌nu ɖokpó, súnnu mɛ e kɔn ká, bó nyí mɛ gaga kpɛcɛkpɛcɛ, bó ɖo ɖěe gbɛtɔ́ nɔ nɔ bɔ é nɔ jɛ acɔ́. Mɔ̌ wɛ wlɛ́n lɔsú é fo nyɔ̌nu si, é fo nyɔ̌nu ɖokpó, bó ba sí omɛgli, bó sin ayixɔlú ganjí. Xó ce ma yé mi sí, bó nyí mɛ yú. Súnnu ɖokpó nyɔ̌nu ɖokpó, yě ná mɔ ɖo walɔ yětɔn lɛ́ɛ mɛ gbɛtɔ́ ɖé bó ná nyí mɛ e tindó nǔnywɛ́ tawun. É ná tindó nǔnywɛ́, nǔnywɛ́ ná gɔ́ ná gbɛzán étɔn. sɔ́ akpá ɖé xwé jɛ akpá ɖé jɛ alɔ ɖé mɛ. Bokɔ́nɔ Aklasú Ganga e flán ɖɛ̌ ɖé ɖo flɛ́n ɖ'ayǐ. Gbe wɛ wá ba jǒnɔ Wlɛ̌n. Gbe wɛ wá ba jǒnɔ Wlɛ̌n, bó wá yi sín ayǐ ɖo Wlɛ̌n sín xwé gbe. É flán ɖɛ̌ ɖo flɛ́n. Mi ma mɔ nukúnnú jɛ mɛ, ɖó xwé lɔ́ gbe ɖíe ɖo dě e. Gbe ní ba jǒnɔ Wlɛ̌n mɛ. Xó ce ma yé mi sí. Be yě ɖɔ jǐkun kétékété wɛ nɔ gɔ́ dodoklído ɖo gběwínalǐn mɛ. É ɖɔ jǐkun homlɔ gɔ́ dodoklído. Gběwínalǐn nɔ, mǐ ná mɔ ɖɔ é ná ɖó walɔ ɖé lɛ́ɛ, wlɛnwín sín walɔ. Ayǒmlɔ sú dó yě ɖo nǔɖé kpékpé sín ayǒ jí. Mɛ ɖé wɛ yě nɔ nyí bɔ nyí yě ɖó alɔ nǔɖé go lɔ nɔ yá wǔ, yě nɔ mɔ ta ná lɔ, yě nɔ yi nukɔn mɔ, yě nɔ ɖó nukɔnyiyi ɖo nǔwiwa yětɔn lɛ́ɛ sín ayǒ jí ɖo gběwínalǐn mɛ. Xó ce ma yé mi sí. Mɛ wɛ yě nɔ nyí bɔ ɖě è nɔ ylɔ́ ɖɔ afɔbajɛ. Étɛ́ ylɔ́ yě ɖɔ afɔbajɛ? Les faiseurs de roi. Mɛ e nɔ nɔ mɛ gúdo bó ná sísɛ́ mɛ jɛ nukɔn bó ná zé mɛ xlán aga. Yě nɔ nyí mɛ e nɔ nɔ axɔ́lú kpá bó nɔ ɖe wě kpó axɔ́lú kpó ganjí. Xó ce ma yé mi sí. Bɔ mo ka nyí mɛ ɖé bó nɔ nyɔ́ xomɛ. Yě nɔ nyɔ́ xomɛ ɖó mɛ susu go, ɖó gbɛtɔ́ susu go. Ma mɔ. Ɖěe un ka jló ná bɛ́ xó lɔ, un wá ɖo avivɔmlɔ kplé toblɔn hu. É ɖo mɔ̌ fɛɛ nǔ ɖě e ɖó ná mɔ ɖo walɔ yětɔn mɛ lɛ́ɛ nɛ́. Shigba gbɛtɔ́ vovo sín xomɛ wɛ gbɛtɔ́ lɛ́ɛ tlɔ́n hwɛ̌ kpó bó ɖó yi fá zun bó tɛ́ fá. Be gan e hwe énɛ́ mɛ, kpókplɛ́ kpó ma sin gán nyí tlélé ɖó mɔ̌, amɔ̌ nyí nǔ ɖo nǔ tɛnmɛ, ɖo kpɛɖé ɖě mǐ lɛ́ nywɛ́ mɛ, walɔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ wɛ yě ná mɔ ɖo gběwínalǐnnɔ mɛ. Aklasú Gaga ɖɔ xó, wlɛnwín, mi mɔ fí e nǔnywɛ́tɔ́, nǔnywɛ́ te ganjí bó sín ayǐ bó kpɛ nǔ ɖó te. Mi nywɛ́ ɖɔ nǔnywɛ́ é nɔ má sɔ́ yi aɖusí, má sɔ́ yi amyɔ wɛ. Fí ɖě e ɖo ɖagbe ba yi te, flɛ́n ɖokpó lɔ awětɔ́ étɔn sɔ́ sin gǎ wá sɔ́ wá ba jǒ nú e te n'i, bɔ mɛ lɔ sú kpákpá wɛ ná nɔ yí ayixa ɖo côté énɛ́ lɛ́ɛ bó ma nɔ kpɛn zɔn ɖó nylankan wiwa lɔ sín ayǒ jí ɖo gběwínalǐn mɛ. Ná ɖɔ mɔ̌ bó nya bɔ̌ ɖu. Amɔ̌ hwɛ̌ kpó é ná ɖó nyí mɔ̌, nǔɖé lɛ́ɛ wɛ ɖo do bó hɛn lɔ gbán, bɔ nyɛ e yi vɔ́ nǔ lɔ lɛ́ɛ sín kɛ́n ɖe ganjí. Sakpatá zɔn wá nɔ flɛ́n, é ɖó su étɔn lɛ́ɛ. Ní é ma nyi su étɔn lɛ́ɛ kabǐ é ma ba yí nǔɖé e ná ba yí, bó ɖe kɛ́n lɔ lɛ́ɛ ná, nyí abǐkú ɖě ɖo Sakpatá lɔ mɛ, kabǐ abǐkú ɖě ɖo dan lɔ mɛ, dangíla ɖě ɖo flɛ́n, nyí é ɖɔ é ma wa nǔ étɔn lɔ lɛ́ɛ, nǔ énɛ́ lɔ lɛ́ɛ ná nɔ wá byɔ́ gbɛzán tɔn mɛ bó ná nɔ hɛn gbɛzán tɔn glú bɔ é ná nyí gbɛtɔ́ fó, alors que gbɛzán étɔn mɛ ma ka ɖó ná nyí gbɔn mɔ̌. Donc xó lɔ lɛ́ɛ ɖě yi gbɔn kpɛɖé ɖo adungán sín agbasa wú n'i. Nya bɔ̌ ɖu bokɔ́nɔ Aklasú. Agbasicɛ, é ná jɛ ná mi wú lɛ́ɛ titewungbe kplá ɖó ná mɔjɛmɛ vívɛ́ he mi to ní ná wǎnyínátɔ́ mǐtɔn Vívɛ́námɛ Ɖegbe TV tɔn lɛ́ɛ. É ná jɛ ná mi wú lɛ́ɛ titewungbe. Kpɔlí gběwínalǐnnɔ. Nǔ e dó go ɖě mǐ zǐngán mɔ zǐnzán yětɔn lɛ́ɛ gbɔn é wú nɛ́. Bɔ mǐ ná vɛ̌ ba mǐtɔn bokɔ́nɔ Aklasú. Vodún nǔmɛsɛntɛ́ lɛ́ɛ mɔ̌ ka wɛ tíin to kpɔlí gběwínalǐn jí bɔ mǐ gǎn mɔ bó gán jɛ é go? Ɖo gběwínalǐn jí, dan é ɖo flɛ́n, lǒko azagun é ɖo flɛ́n, xɛviwusu agbonɛ́sú é ɖo flɛ́n, azɔnwǎnnɔ é ɖo flɛ́n, ogǔ ɖo flɛ́n ɖo gběwínalǐn mɛ. Nyí é hɛn nǔmɛsɛn énɛ́ lɛ́ɛ go, un ɖi ɖɔ nukɔnyiyi é ná nyí étɔn. Ba mǐtɔn bokɔ́nɔ adungán. Vodún ɖé ɖo fínɛ́ bɔ mǐ ná zé gɔ́ ná mǐ kléwún a? Vodún ɖé gbɛ̌ ɖó lɛ́ɛ kpó wɛ ɖo gběwínalǐn mɛ ɖo kplá dó gbě lɔ kpó ɖó wlɛ̌n lɔ kpó. Shigba mǐ ná ɖɔ ɖo kléwún mɛ kpowun ɖɔ ní hɛn odan kpódó ayixɔ́lú Sakpatá kpó go titewungbe tɔn. Ɖěe wá kpo lɛ́ɛ kpó lɛ́ dó e, ahǒ lɛ́ɛ wɛ ya, nǔ e kpo gǔ kpátákpátá wɛ lɛ́ dó e bó ɖo gběwínalǐn lɔ mɛ. Xó ce ma yé mi sí. Mais dan kpódó Sakpatá kpó, yě ná ɖe dan ɖě nyí alɔkpa ɖé wɛ lɔ, bó ná ɖe dan lɔ ɖó dan lɔ yě flɛ́n bó ɖo wunmɛ wunmɛ ɖokpó ɖokpó bó ɖó nyǐkɔ yětɔn bó ɖó su yětɔn vovo, bó ɖó nǔ e yě nɔ ɖu lɛ́ɛ, donc yě ná wá ɖe énɛ́. Sakpatá ɔ́ sú é ma nyí kpókplɛ́ kpó nyí ɖokpó lɔ pɛ́, Sakpatá ɖokpó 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 ɖó nyǐkɔ yětɔn nyǐkɔ yětɔn. Ɖiɖée mi nywɛ́ ɖó ganmɛzɛ́n azɔ̌ wa wɛ mǐ te fí, bɔ mɛ he ná sɔ́ ɖó jlɔ́jɛ nǎ dó ɖó nukúnnú jɛ nǔ mɛ hú gǎn mɔ̌. Kplá ɖó ná odu e jí mǐ to azɔ̌ wa ló he nyí kpɔlí gběwínalǐn. Mǐ ná vɛ̌ ba mǐtɔn Aklasú Ganga, bɔ yě ná ná mǐ mɛylɔ́kan yětɔn. Kplá ɖó ná mɛ e zǐngán ɖó nukúnnú jɛ nǔ mɛ hú gǎn mɔ̌. Bokɔ́nɔ Aklasú Ganga. Un si ɔ́. Mǐ ná ná mɛylɔ́kan mǐtɔn tóɖó mǐtɔn lɛ́ɛ. É ná cɛ ná we susu bokɔ́nɔ Akwɛ́náwá. Ofá Ɔ̀rúnmìlà, é ná yi kan bo yi sán ná Jesu. Nyí yě díndín mì, mǐ ná ylɔ́ mì ɖo alǒkan 96 96 00 90. É ná cɛ ná mi wlɛ. Ba mǐtɔn Bokɔ́nɔ Adungán, mǐ ná ná mɛylɔ́kan mitɔn ná mǐtɔn vívɛ́ ná Mɛɖegbe TV tɔn lɛ́ɛ. Kplá ɖó ná mɛ e sigan sɔ́ ɖó nukúnnú mɔ jɛ nǔ mɛ hú gǎn mɔ̌, kplá ɖó ná odo e jí mǐ to azɔ̌ wa ɖo. Yě ná mɔ Adungán, mǐ ná mɔ mi ɖo 00229 96 65 92 55. É ná cɛ ná mi wlɛ titewungbe. Kpɔlí gbe wɛn alǐn, ba mǐtɔn Aklasu Ganga. Osu tɛ́ lɛ́ɛ mɔ̌ go wɛ mɛ mɔ̌hunkɔtɔn nɔ mɛ he yi fá zun bo yi mɔ kpɔlí gbe wɛn alǐn? Su tɛ́ lɛ́ɛ mɔ̌ go é ka sigan hɛn bɔ vivo ná tín nɛ́ ɖo gbɛzán tɔn mɛ? Mɛ e yi fá zun bɔ kpɔlí gbe wɛn alǐn wɛ dó alɔ ta n'i. Mɛ énɛ́, é mɔ nɔ ɖu han ná, é mɔ nɔ ɖu sónu sín lan, é mɔ nɔ ɖu asɔklé sín lan, é mɔ nɔ ɖu xɛ ɖé tíin wɛ è nɔ ylɔ́ ɖɔ káyi, é mɔ nɔ ɖu lan étɔn, é mɔ nɔ dó avɔ wlánwlán. Mɛ énɛ́ atan vɛ́, kokló asú é vɛ́. Mɛ énɛ́ é mɔ nɔ ɖu wɔ̌ ɖé tíin bɔ yě nɔ ylɔ́ ɖɔ atutu, é mɔ nɔ ɖu. Nyí é ɖuɖu é ɖo azɔn ylɔ́ ná éɖée wɛ, é mɔ nɔ ɖu. Mɛ énɛ́ é ná wa dɛ̌dɛ̌, é mɔ nɔ ɖɔ xó e xomɛ nɛ́ tɔn ná hagbɛ, é ná sɔ́ wa dɛ̌dɛ̌ kpó hagbɛ kpó, bó ná cɔ́ ha bó ɖó dó, bó ná ka tɛ́nkpɔ́n, bɔ nǔ e nyí dió sín nǔ ɖo xwé gbe, nǔ e ma sɔgbe ɖo hɛ̌nnu mɛ, nǔ e ma sɔgbe ɖo agbají énɛ́ lɛ́ɛ, mǐ sɔ́ nyɔ́ xó e ɖɔ un te énɛ́. Nyɔ̌nu mɛsi díndín wɛ ya, é ná wa dɛ̌dɛ̌ kplá dó ɖo gbe wɛn alǐn mɛ, to é ɖɔ xɔmɛ ma za ma za, yě mɔ nɔ za hɔntogbá, ní ma ɖo mɛ ɖěvo tɔn zé ɖó ta bó hɛn étɔn ɖó kligónu bló. Ofá Jǎnu é ná zé ɖó aga bɔ fífá é ná nyí éwɔ tɔn. Mǐ ɖɔ mɔ̌, mǐ nya abɔ ɖó. Abɔ nya abɔ cícɛ bɔ fífá ɔ́ ná kɔn dó mǐ mɛ ɖokpó ɖokpó jí. Mǐ ná vɛ ba mǐtɔn Bokɔ́nɔ Adungán, bɔ nɛ́ mi ɖó osú xé kpɔlí gbe wɛn alǐn nɔ sigan nyi ɖo gbɛzán étɔn mɛ bɔ fífá ná tíin. Mi ɖó su lɔ ɖě, mi ná zé gɔ́ ná ba mǐtɔn Aklasu tɔn, bɔ mǐ ná kpɔ́n ɖě te. Gbe wɛn alǐn nɔ, akíza é ná ba yi vlɛvlɛ ná akíza zínzán ɖo zǎn mɛ, ɖě zǎn nɔ kú, bɔ è nɔ wá zé akíza bó nɔ nɔ ɖo ayíza énɛ́. Gbe wɛn alǐn nɔ é ná wa dɛ̌dɛ̌ ɖo ayǐ énɛ́ lɔ xwé. Avɔ wlánwlán dídó, avɔ wlánwlán dídó gbe wɛn alǐn nɔ ná cɔ́ ɛ ɖe ɖo akpá énɛ́ xwé. Nǔ ɖé nyí gǐdǐ sín lan énɛ́ lɛ́ɛ kpó kpákpátá, gbe wɛn alǐn nɔ ní nɔ la ná, bó sɔ́ nɔ la ná odan sín lan. Bokɔ́nɔ Aklasu ko ɖɔ xó kplá dó aglǔza jelú, ohan sín lan ɖuɖu énɛ́ lɛ́ɛ, han lan ɖuɖu é vɛ́ gbe wɛn alǐn nɔ kpéte, sónu sín lan énɛ́ lɛ́ɛ é vɛ́ titewungbe tɔn káká jɛ azǐin étɔn jí. Yě ná ma ɖu sónu ɖó aɖɔ émí ná ɖu azǐin étɔn ya gbeɖé, ní nɔ la ná onú xa mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ. Osu lɔ lɛ́ɛ yě su kpɛɖé, amɔ̌ mǐ ní gbe ɖó gli dó flɛ́n hwɛ̌ ɖó ganmɛ lɔ wútu. É ná cɛ ná mi wlɛ́ titewungbe, bɔ mǐ ɖɔ nǔ dó omɛkpɔ́ntɔ́ mǐtɔn vívɛ́ ná wǎnyínánɔ mǐtɔn vívɛ́ Mɛɖegbe TV tɔn lɛ́ɛ, ɖɔ mǐ ko to wiwa vivɔ ná nǔwiwa mǐtɔn he ba sí Mɛɖegbe TV tɔn, bɔ ɖiɖée mi ko mɔ kpɔ́n ɖó bó ka vɔ́ se ɖó. Égbé sín nǔwiwa he mǐ ba é, mǐ kɛ nu dó he ba sí kpɔlí gbe wɛn alǐn jí. Fádu gbe wɛn alǐn wú jí wɛ mǐ wlɛ́ mǐ kɛ nu dó to fí égbé kpódó ba mǐtɔn Bokɔ́nɔ ɖaxó awe kpó, Aklasu Ganga kpó Bokɔ́nɔ Adungán kpó. Bɔ mǐ kɛ nu dó nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ jí, fɛgbé tɔn lɛ́ɛ, ba mǐtɔn lɛ́ɛ yě zé kpɛɖé ɖó otó mǐ wlɛ́ tɔn mɛ, kpɔlí gbe wɛn alǐn. Yě ɖiɖɔ ná mǐ ɖɔ xɔmɛ maza maza, mɛɖé mɔ nɔ za ohɔntogbá e jí. Kokló wɛ nyɔ́ hwankpɛ, bɔ adɔ̌tɛn tɔn é ka gblé, kpɔlí gbe wɛn alǐn. É ɖɔ yě ní za xɔmɛ hwɛ̌ cóbó ɖó zǐngán yi za hɔnto. Za xɔmɛ cóbó yi za hɔnto ɖě ɖɔ wɛ ba mǐtɔn lɛ́ɛ te é biba é ɖɔ mɛ̌ sin to hwɛndo towe mɛ hwɛ̌ cóbó dó yi mɛ̌ sin to hɔnto. Nyɔ̌ ɖěwe zín tɛnmɛ to hwɛndo towe mɛ, nyɔ̌ ná famíi towe, nyɔ̌ ná vǐ towe, asi towe, nyɔ̌ ná távɛ́ tányi to hwɛndo mɛ, gbekplí gbekplí ní tíin to hwɛndo towe mɛ, hwɛ̌ có a ní ɖó nɔ yi ba yi mɛjɔmɛ to hɔnto. Ma yi ba yi mɛ jɔ mɛ hɔnto, ná xwégbe ní ka nɔ wá hun zo dó we bló, kpɔlí gbe wɛn alǐn é gbɛ́ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ. Ba mǐtɔn lɛ́ɛ, yě kɛ nu dó mɛ he tɔ́n xwé gbe bibyɔ́, mɛ e cɛcɛ gbá xwé ɖé, bó jló ná byɔ́ mɛ bó ka yi mɔ kpɔlí gbe wɛn alǐn, yě ɖɔ mɛ mɔ̌hunkɔtɔn nɔ é ní lí xwé tɔn dandan hwɛ̌ cóbó zin gǎn dó byɔ́ hwɛndo mɔ̌hunkɔtɔn mɛ, ná nǔɖé ní ma sɔ́ wá ɖyɔ́ adɔ nɛ́ bló to kpɔlí gbe wɛn alǐn mɛ. Mɛ e ka sɔ́ wá yi fázun bó yi mɔ kpɔlí gbe wɛn alǐn, mɛ mɔ̌hunkɔtɔn nɔ, yě dídó xyá ɖɔ mɛ énɛ́ ná nyi osu titewungbe. Étɛ́ lɛ́ɛ mɔ̌ è ka sɔ́ nɔ mɔ ɖo mɛ mɔ̌hunkɔtɔn sí? Mɛ énɛ́ lɛ́ɛ yě nyí mɛɖé bó nɔ jló ná ɖyɔ́ to alɔnu mɛ kpɛɖé. Yě nɔ nǔ wlánwlán wiwa, é nɔ sukpɔ́ dó mɛ énɛ́ lɛ́ɛ kpɛɖé ɖɔ yě ní ɖyɔ́ zɔ́n walɔ yětɔn lɛ́ɛ mɛ bó wa nǔ jijlɔ́, bó ka kpé nukún agbasa yětɔn go, jijɔxo yětɔn go ɖó kpɔlí gbe wɛn alǐn mɛ awǔtu ɖo fínɛ́ titewungbe. È ji to kpɔlí gbe wɛn alǐn mɛ, ba mǐtɔn lɛ́ɛ yě zé xó mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ɖó otó mǐ lɛ́ɛ tɔn mɛ. Kpɔlí gbe wɛn alǐn su he d'é mɛ lɛ́ɛ, yě dídó xyá ɖɔ mɛ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ná nyi alɔ ná hanlan ɖuɖu. Mɛ énɛ́ lɛ́ɛ mlɔ́ dó avɔ wlánwlán, sólulan é vɛ́ mɛ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ. Oxɛ he è nɔ ylɔ́ ɖɔ káyi káká yi jɛ azin étɔn jí, é vɛ́ mɛ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ. Vodún e ka ba sí nǔmɛsɛn vívɛ́ bɔ yě ná hɛn go to kpɔlí gbe wɛn alǐn mɛ, mǐ ná mɔ ba mǐtɔn ɖaxó, vodún ɖaxó, Sakpata Zɔnwannɔ, yě ná hɛn go titewungbe bɔ fífá ná tíin. Kpɔlí gbe wɛn alǐn nɔ, é ná hɛn odango, bɔ vodún ɖěvo ɖě ka sɔ́ tíin lɛ́ɛ, è sɔ́ lɛ́ dó vodún ɖaxó ɖaxó awe mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ bɔ yě ná hɛn go bɔ fífá ná ɖó tíin to kpɔlí gbe wɛn alǐn mɛ. Mɛ e ka zɔ́n bɔ mi mɔ mǐ kpɔ́n bó ka vɔ́ se gbe mǐtɔn lɛ́ɛ, mǐ dó gbe yě lɛ́ɛ sú titewungbe. Fofó mǐtɔn Valentin kpódó Magrébien, sœur mǐtɔn Gislande, mǐ dó gbe mi wú lɛ́ɛ sɛ́ dó omɔ lɔ jí dɔn, bó ɖɔ nǔ dó ba mǐtɔn ɖaxó ɖaxó bokɔ́nɔ awe lɛ́ɛ. Nyɛ mɛ e zín gbe se mi te bó to mi mɔ mi kpɔ́n, è ylɔ́ mì ɖɔ Félix Akwɛ́náwá, bɔ un ba nyí bokɔ́nɔ akpohɛntɔ́ ɖokpó to bokɔ́nɔ lɛ́ɛ mɛ, bɔ un dó gbe mi wú lɛ́ɛ titewungbe. Égbé tɔn é ní nɔ klébété mɔ̌, é yi zaanɖé. Mǐ ná wa nǔ ɖó kpɔ́lí có gbe ní wǎn lí nú mì é. Mǐ ná wa nǔ ɖé.